Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya Yuda Mutoful Tulungagung. Jangan lupa like and subscribe ya guys, biar saya semakin berkembang. Saya mau unboxing barang baru lagi di depan saya. Alhamdulillah lagi saya dapat rezeki untuk unboxing barang-barang lagi. Ini baru datang tadi dari pengiriman JNE. Ya mohon maaf untuk pihak JNE, untuk area Jatim mohon dipercepat lagi, karena setahu saya untuk kiriman Jatim itu nggak lebih dari 2 hari atau 3 hari. Oke, untuk ke depan semoga JNE mendengarkan keluhan saya. Oke, bukan bermaksud untuk apa-apa, yang untuk yang lain semoga tambah baik lagi. Oke, mantap. Oke, kritik dan saran itu kan membangun ya guys. Jangan lupa pokoknya kalau ada apa-apa komen di bawah, oke, atau kontak. Untuk tanya-tanya lebih lanjut, kontak saya ada di deskripsi seperti itu. Oke, kemudian kita langsung aja ke unboxing barangnya. Di depan saya ini ada pisaunya. Kita langsung aja buka. Oke, biasanya dikasih bubble wrap ya guys, tapi ini kok tidak ada, atau mungkin di dalamnya ada bubble wrapnya di dalam. Pisaunya ini barusan beli, ibu saya yang beli. Ini landep banget guys. Landep itu apa ya, tajam ya. Saya tidak mau meninggalkan bahasa medok saya, bahasa Jawa Timuran, bahasa khususnya bahasa Timur. Oke, kita langsung aja angkat. Helmnya seperti apa? Oh, ini helm ya guys, btw ya, beberapa ternyata di dalam. Oke, langsung aja kita ke helmnya. Oke, di dalamnya udah ada pembungkusnya, yaitu ada KYT. Oke, ini diklaim visornya itu tebal dibandingkan yang lain, yaitu apa helmnya, yaitu KYT Kyoto. Itu di bawah KYT Venom. Ini tahun 2018 kalau nggak salah rilisnya. Motifnya ini nggak tahu apa, yang penting saya suka, jatuh cinta banget sama ini tadi. Langsung cinta. Ini ada anti theft ya, ada fitur anti theftnya. Ini nggak ada talinya seperti itu, tapi ini pun apa, nanti kalian beli sendiri alatnya, tambah biaya lagi seperti ini. Ini anti theftnya. Semoga aja nanti bisa muat intercom ya, kayaknya sih muat. Busanya itu empuk. Oke lah, ciri khas KYT banget. Ini visornya ini loh, ini ada UV protection, dan ini tebal banget guys, mantep lah pokoknya. Oke, mereknya kayak gitu, seperti itu. Nanti untuk foto-fotonya saya kasihkan ke deskripsi ya, ke gambarnya nanti. Mungkin di akhir video nanti saya kasihkan sinematiknya dikit lah kalau saya sempat ya. Ini sudah ada seperti microlock, tapi seperti di ring, tapi ini microlock. Ini dikasih tarikan seperti ini. Ini lebih memudahkan untuk kalian melepasnya. Nah, ini KYT clear, KYT Kyoto 2 clear, black, red, fluo, green, fluo, CSM ya, clear. Oke, segitu aja video unboxingnya. Nanti untuk video reviewnya nanti aja, mungkin ini sudah di OT tentu aja. Ini SNI, ini ya, bentar saya jelasin aja. Ini ada lubang anginnya. Saya dulu pernah punya Zeus, tapi Zeus itu panas kalau buatan ini. Mudah-mudahan ini banyak ventilasinya, bisa jadi lebih dingin. Nah, ini buka tutupnya, ventilasinya 1, 2, 3, ada 3 ventilasi. Oke, udah segitu aja dulu videonya untuk unboxingnya. Nanti saya kasihkan fotonya atau sinewatinya di belakang. Oke guys, bye bye.